Salom, Londondan BBC O'zbek yangiliklari bilan men, Luiza Iskandariy. Amerika va Tolibon o'rtasidagi kelishuvdan so'ng jamhur rais G'ani toliblardan hukumat kuchlariga qarshi hujumlarni to'xtatishni talab qildi. Yunon chegarachilari mamlakatga Turkiyadan dengiz orqali kelmoqchi bo'lgan qochqinlar tushgan qayiqlarni ortga qaytarmoqdalar. Tolibon Afg'oniston amniyatiy kuchlariga qarshi hujumlarni qayta boshlaganliklarini ma'lum qilgandan so'ng, 10 dan ortiq viloyatda bu kabi hujumlar ro'y berdi. Hujumlar oqibatida talafotlar borligi aytilgan, ammo hozircha tafsilotlar ma'lum emas. Ayni vaqtda bugun Nangarxor viloyatiga safar qilgan jamhur rais G'ani o'z nutqida ular bilan erishilgan bitimda qayd qilingan toliblar jangarilarni ozod qilish shartini bajarishdan avval hujumlarni to'xtatish va Pokiston bilan aloqalarni uzishni talab qilgan. وقتی چې مذاکرات که کینئ. Agar siz o'tirib muzokara olib boradigan bo'lsangiz, siz hamma narsani bir tomonlama xohlamaysiz. Demak, agar siz mahbuslar haqida gapirayotgan bo'lsangiz, shart qo'ymoqchi bo'lsangiz, bizda ham shartlar bor. Qachon Pokistonni tashlab chiqasiz? Keling, tinchlik o'rnataylik. Mintiqadan bu yerga kelgan guruhlar erta mintiqada sulh o'rnatilishini istaymi yoki yo'q? Gap shundaki, siz xorijlar bilan tinchlik o'rnatasiz. Past jihod nimani anglatadi? Afg'oniston inson haqlari komissioni toliblar bilan erishilgan bitim, jumladan, unda qayd etilgan minglab Tolibon jangarilarini qamoqdan ozod qilish sharti borasida o'z xavotirini izhor etdi. Komission rahbari Shahzod Akbarning BBC bilan suhbatda aytishicha, bitim tafsilotlari Afg'oniston rasmiylari bilan avvaldan mubohisa etilmagani va inson haqlari bilan adolat masalalari nazarda tutilmagani afsuslanarli holatdir. Amerika va Tolibon muvofiqatnomasi mushkuli bor, jiddiy mushkullari bor, tanoquzlar bor matniya va inson haqlari aslan matrah emas. Mushaxxas mavzular bor, masalan, tabodili zindoniyon. Bu mavzuga adolat, masala huquq bashariy aslan vazohat yo'q bizga, komissionga. Biz bilmaymizki, bu afrod qaysi jurmlarga murtakib bo'lgan va oyo hech mashvara bo'lgan qurboniylar bilan va yo shu adolat masalasiga hech bahs bo'lgan Afg'oniston davlati, Amerika davlati va Tolibon orasida va nima tasmim olgan bularki adolat mavzusiga bu marhalaya va hamchinon kelasi marahilga qanday tasmim oladilar. Endi mana siz aytyapsizki, inson haqlarini saqlash komissiyoni hech qanday bir jarayonda qo'yilmagan, na Afg'oniston hukumati tomonidan va na ham Amerika Qo'shma Iyolatlari tomonidan. Lekin bu 5000 Tolibon mahbusini ozod etilishi ham katta bir masala. Nima uchun sizlar e'tiroz qilmadilaringiz? Nima uchun sizlar aralashmadilaringiz? Biz bilmaydik, siz ham bilmaydi, hech kim bilmaydiki, matni nihoyiy muvofiqatnoma daqiqan nima ustiga muvofiqat bo'ladi. Shu bahs ediki, muvofiqat bo'ladi bir otashbas ustiga va hamchinon shu xuruj ustiga. Lekin juz'iyot bizga yo'q edi va man har borki Xalilzod bilan ko'rdim, so'radim. Masala huquq bashar, qancha biz nigaron, siz ma'lumot bera olasiz, mashvara boyad qilsangiz, bu mavzuot bizga muhim, bu arzishho bizga muhim. Lekin bu mushaxxas ma'lumot bizga bermadilar ular ham va davlat Afg'oniston ham o'zlari haddi aqal rasman aytdilarki, biz mukammal ma'lumotimiz yo'q bu marhalaya. Endi mana oddiy aholi orasida mana siz aytgan tashvishlar mavjud, lekin bu yerda mustaqil bir idora bor. Mana Tolibon vakillari ham aytyaptirki, mana 10 kun ichida bu 5000 mahbus ozod etilishi kerak, afg'onlar aro muzokara boshlanmasdan oldin, deyaptir. Lekin bu qisqa muddatda nima ish qilasizlar? Ham mardumga javob bera olsalaringiz, ham mana shu o'zlaringizni oldilaringizga bo'lgan qiyinchiliklar hal bo'lsa. Biz boyad dodxohlik qilsamiz, mushaxxasan adolat uchun va mushaxxasan qurboniylar uchun. Va u dodxohlikni qilamiz ham hukumati Amerika bilan, ham hukumati Afg'oniston bilan va ham Tolibon bilan, hammalar bilan. Endi sizlar afg'onlar bo'lib o'tajak muzokaralarda aynan shu xavotirlarni ko'tarmoqchisizlar, shuni muhokama qilmoqchisizlar. Afg'oniy muzokirot uchun bizga ko'p muhimki, prosa o'zi bir prosa bo'lsaki, ayollar, qurboniylar, mazhabiy aqalliyatlar, hamma bu guruhlar sesini eshitsin. Ham hukumat eshitsin, ham davlat eshitsin, ham Tolibon eshitsin prosaga o'ziga va prosa fursat bersin bu guruhlarga ki, xoslarni matrah qilsinlar. Endi toliblar qabul qiladi deysizmi sizlarning usullaringizni, sizlarning takliflaringizni, hozirgi vaziyatga qaraganda? Bilmayman. Man hukm qilolmayman. Boyad gapirsamiz, boyad ko'rsamiz, ulardan ham eshitsamiz. Man fikr qilamanki, insoniy huquqlar bir mavzuki, boyad ham Tolibon va ham hukumat qanoat qilsin, ki mas'uliyat ko'rsin o'zlariga. Chun mavzui insoniy huquqlar bir mavzui mushtarak, adolat bir mavzui mushtarak. Biz vaqti qurboniy deymiz, qurboniy ham hukumatni qurbonisini deymiz va ham tolibni qurbonisi deymiz. Biz vaqti haqq insoniy deymiz, haqq insoniy islomga ham bog' va haqq insoniy konvensiyalarga va qarordodlarga ham bog'ki, Afg'oniston ularga mutaahhid. Buni endi oldinroq ayollar dedingiz, xotin-qizlar ham shikoyat qilishyapti ijtimoiy tarmoqlarda. Go'yoki bizning haq-huquqlarimiz oyoq osti bo'lishi, poymol bo'lishi mumkin degan fikrlarni, xavotirlarni bildiryapti. Bu borada qanday aniq rejalaringiz bormiki, go'yo bularning xavotirlarini bartaraf etish uchun yo shu afg'onlararo muzokaralarda sizlar peshkash qilsalaringiz? Hamma insoniy huquqlarga tamarkuz qilamiz, lekin mushaxxasan xotinlarni huquqi bir ko'p muhim baxsh komissiyonga. Komissiyon ishlagan, komissiyon mustanad qilgan, komissiyon dodxohlik qilgan va shuni davom beramiz. Afg'oniston inson haqlari komissiyoni boshlig'i Shahrzod Akbar bilan Fozil Ahmad Yolg'iz suhbatlashdi. Siz Londondan BBC ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Janubiy Koreya jamhur raisi koronavirusi tarqashi sur'atlari jadallashgani sababli mamlakatda urush bilan barobar favqulodda holat e'lon qildi. Mamlakat rahbari hamma hukumat idoralarining tunu kun ishlashlariga buyruq bergan. Janubiy Koreya hozirda Chindan tashqarida eng ko'p kasallik hollari qayd etilgan mamlakatdir. Turkiyaning ma'lum qilishicha, Suriya shimolida hukumat uchog'ini urib tushirganlar. Turkiya qo'llagan isyonchi kuchlar Idlib mintaqasida bir necha kundan beri Rossiya qo'llagan Suriya hukumat kuchlari bilan qaqshatqich janglar olib bormoqda. Yakshanba kuni ikki hukumat uchog'i urib tushirilgan edi. BBC o'rganishlari natijasidan ayon bo'lishicha, Britaniyada har besh boladan biri iqlim o'zgarishi bilan bog'liq xavotirlar tufayli yo uxlay olmaydi, yo yomon tush ko'radi. BBCning bolalar uchun barnomasi o'tkazgan so'rov shuningdek, o'smirlarning uchdan bir qismi iqlim o'zgarishidan xavotirda ekanligini ham aniqlagan va bolalarning yarmidan kami kattalar bu borada biron narsa qila olishlariga ishonar ekan, xolos. Tolibon va Amerika o'rtasida imzolangan kelishuv mamlakatda tinchlikni ta'minlashi yo'lida qo'yilgan ilk qadam sifatida ko'rilmoqda. Uzoq yillar mobaynida janglarga sahna bo'lib kelgan mintaqalarda yashovchilar uchun ham kelajakka umidlarni uyg'otgan, shu jumladan qunduzliklar orasida. BBC xabarnigori Ali Husayniy u yerga borib, aholi bilan muloqot qildi. Abdurahmon ismli otaxon janglarda do'konidagi bor yo'g'ini yo'qotgan. Toliblar uyida panoh olganlari uchun uyi havodan nishonga olinadi. Yaxchol va tarozini 40 ming afg'onga sotib olgandim. Havodan uchoq bam tashladi. Yo'q bo'lib ketdi. Toliblar anavi katta darvoza oldida o'tirgandi. Mahaldagi maktablardan biri ham urushlar sabab vayronaga aylangan. Qunduzning Tilovka qishlog'i. Bu yerda 100ga yaqin uy janglarga sahna bo'lgan. 3 yildan keyin davlat mintaqani o'z nazoratiga olgan. Qishloq oqsoqoli G'avsiddin mayn portlashda ikki oyog'ini yo'qotgan. Unga ko'ra, isyonchilar maqsadi davlat kuchlari bo'lgan, ammo zararni u ko'rgan. Tinchlik ta'minlansa, Tolibon bilan qo'shni bo'lamisiz degan so'roqqa javobi edi. چطور کنیم؟ در کدام کجا بریم؟ جای نداریم دیگه، مجبور دیگه. Qayerga ketaylik? Vatanimiz va joyimiz shu yer. Boshqa ishga kuchimiz yo'q. Yonimizda yashamoqchi bo'lsa, chidashga majburmiz. مجبور در گرد ما آمد، گزاره می‌کنیم دیگه. Qunduz shahriga kirishda mo'tarlar tekshirilmoqda. Amerika bilan toliblar orasida tinchlik bitimi imzolangani mutlaqo sulhga erishish ma'noni anglatmaydi. Ko'pchilik afg'onlar, jumladan Salohiddin, afg'onlararo muzokara janglar taqdirini belgilaydi, deydi. همین موافقه که بین طالب و امریکا Tolibon bilan Amerika o'rtasidagi kelishuv Amerikaning Afg'onistonda urushni poyon berish masalasi bo'lishi mumkin. Afg'onlararo muzokaralar ham bir hukumat tashkil etilishiga sharoit yaratadi. Uzoq muddat davomida toliblar bilan yuzma-yuz urushgan Qunduz polisi uchun bir hafta tinch kechdi. Tolibon ham 100 metr masofada. Qunduz polis qo'mondoni sulhga erishilgan taqdirda toliblar bilan munosabati nima bo'lishi mumkinligi haqida javob beradi. Agar tinchlik Afg'oniston bo'ylab ta'minlansa va davomli sulh Afg'oniston xalqining nasibiga aylansa, xalqimiz har qanday muammoni unutib, tinchlik tomon borishga tayyordir. O'tgan hafta mamlakatning uzoq davom etgan urushida qisqa bir tanaffus bo'ldi. Har qachondan ko'ra afg'onlar qo'rquv va umid bilan tinchlikni kutmoqdalar. Qunduzdan Ali Husayniy guzorishi edi. Yunon chegara qo'riqchilari dengiz osha mamlakatga kirib kelmoqchi bo'lgan qochqinlarga qarata o'q ochib, qayiqlarni ochiq dengiz tomon qaytarib yuborishga harakat qilmoqdalar. Yunon-Turkiya chegarasida shu kecha-kunduzda Yevropa tomon intilgan minglab qochqinlar yig'ilgan. Turkiya suriyalik qochqinlarga Yevropadan qo'shimcha yordam olish yo'lida bosim o'tkazish uchun chegaralarni ochgan edi. BBC xabarnigori Jona Fisherning Yunon-Turkiya chegarasidan guzorishi. Sharqiy Egey dengizida inson hayoti oldi-sotdi matohidek, qimmati yo'q. Bu tasvirlar Turkiya sohil qo'riqchilari tarafidan olingan. Yunon qayiqlari Yevropaga yo'l solgan muhojirlarni qanday ortga qaytarishga urinishayotgani tushirilgan. Har ikki tarafga ham keragi yo'q bo'lgan shishirilgan qayiqdagi insonlarning ahvolini tasavvur qiling. Suvda omonat turganlarga ogohlantiruvchi o't ochildi. Hamma ham manziliga yeta olmaydi. Kechagina mana shunday qayiqlardan birining ag'darilib ketishi oqibatida bir yosh bola nobud bo'ldi. U Turkiyaning undovi bilan o'tgan bir necha kun ichida Yunon orollariga o'taman deb jonidan ayrilganlarning navbatdagisi. Yevropa ham Suriya masalasida ko'mak bersin degan Anqara talabining insoniy oqibati. Quruqlikda ham ahvol yaxshi emas. Yunon va Turkiya chegarasida isyon kelib chiqqan. Minglab muhojirlar chegara to'sig'iga bostirib borganlar. O'tganlar ham bor. Greece has changed the rules. Yunoniston tartib-qoidalarni ham o'zgartirdi. Endi qo'lga tushgan muhojirlar ishi ko'rib chiqilmaydi, darhol ortga qaytariladi. Shu bois ulardan ayrimlari yashirinib olgan bo'lishlari mumkin. Biz buni bir juft muhojir misolida ko'rdik. Darhol qochib ketgan ikkovlonni daraxtlar panasidan topdik. Okay. I'm not the police, okay? Men polis emasman. Ular Suriyaning Halabidan kelgan Hasan va Ahmad. Tear gas. Yosh sizdiruvchi gaz. Ular holdan toygan, hanuz o'zlariga kelishmagan. Ikkovlon bizni ham olib keting deb o'tinishadi. You can't come with me. Biz bilan ketolmaysiz. Bu Yunoniston qonunlariga zid. I think someone's coming. Lahza o'tmay ular yana ko'zdan g'oyib bo'lishadi. Ularning bu yerda bo'lishlarini istamayotgan mamlakatda yana qochishga tushishadi. Aziz tomoshabinlar, siz BBC yangiliklari bilan internetdagi sahifamiz va ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olishingiz mumkin. Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga oz bo'ling va bizga o'z fikr mulohazalaringizni yuboring. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Ijodiy guruhimiz nomidan men sizlar bilan xayrlashaman. Omon bo'linglar.